Vas dvojica. Ja nisam. Od ti ovdje. Komunalno nas malo izvinjalo. Ostar je dan. Šta je? Bio onaj Ostar je dan i fotograf. Svaka čast, osjeća sve. Moramo malo više ima na pijacu. Moram otići na... Evo ti ovdje ima svega. Ovo je najbolji štand ovdje. Malo, ajde. Lepo. Hoćemo li biti na televiziji? 100%. O, kako iznenađenje. To je, čekaj da vidimo što sam dobio. Kako si vidiš šta ima? Opet imaš toga. Ko će to tebi moga ti živjeti? Pa zna on gdje. Uzet ćemo nešto pokućemo. Moram često volom. Moram imamo ovo nema. Hej kupo. Pa Vlado. Gdje si ovo? Jesi dobro Vladako? Pekmez od Kuške i to imaš. A, ima imao. On je najbolji. Kuškiški. Tu je Jerba svoj sirac. Tu si,